Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne auto. Donc en fait j'ai acheté une Opel Insignia année 2011, moteur 2 litres CDTI 160. Mais du coup quand je le démarre, en fait ça me fait ça, j'ai ces problèmes là. Le moteur il veut pas tourner et tous les voyants se coupent sur le tableau de bord. Donc si quelqu'un a eu le même problème que moi et qui a trouvé la solution, je suis preneur. Merci à vous.